Lekarz spojrzał na wyniki i powiedział słowa, które zniszczyły świat Romana. To nie jest pana syn. Wtedy jeszcze nie wiedział, że ta prawda doprowadzi go do największej tajemnicy jego własnego ojca. Roman usłyszał to zdanie w sterylnym, jasnym gabinecie pachnącym kawą i środkami do dezynfekcji. Lekarz mówił jeszcze coś dalej, spokojnie, profesjonalnie, o grupach krwi, o wynikach i o konieczności powtórzenia badań. Ale Roman już go prawie nie słyszał. Patrzył tylko na siedzącego obok chłopca. Marcin bujał nogami, z przejęciem oglądał naklejkę z dinozaurem, którą dostał od pielęgniarki. Tato, patrz, tyranozaur. Roman poczuł, jak coś ściska mu gardło. Tato. To słowo słyszał tysiące razy. Przy pierwszym rowerze, przy gorączce w środku nocy, przy rozbitym kolanie, przy każdym zobacz, pomóż, nie idź jeszcze spać. A teraz nagle ktoś próbował mu wmówić, że to słowo do niego nie należy. Wyszedł z gabinetu niemal automatycznie. Marcin pierwszy podbiegł do samochodu. Mogę z przodu? Proszę. Roman zwykle by się uśmiechnął. Tym razem tylko skinął głową. Przez całą drogę prawie się nie odzywał. Za oknem przesuwały się światła miasta. Ludzie wychodzili ze sklepów. Ktoś śmiał się na przystanku, ktoś niósł kwiaty, a jemu wydawało się, że świat właśnie pękł na pół. Wieczorem długo siedział w garażu. Nie chciał patrzeć Natalii w oczy. Przed nim stał stary rower Marcina, ten, na którym uczył go jeździć. Pamiętał dokładnie tamten dzień. Puść mnie, tato, już umiem. Wtedy Roman puścił. A mały Marcin przejechał kilka metrów sam, po czym przewrócił się prosto w krzaki. Płakał może 2, 3 sekundy, potem uśmiechnął się i krzyknął. Jeszcze raz. Roman zamknął oczy i jęknął. O Boże! Tamtej nocy prawie nie spał. Leżał obok Natalii, nieruchomo patrząc w sufit, ale nie potrafił jej dotknąć. Nad ranem wstał i poszedł do kuchni. Na lodówce wisiał rysunek Marcina. 3 patyczkowe postacie. Mama, tata i on. Nad Romanem dziecko dopisało wielkimi literami. Mój tata umie naprawić wszystko. Roman patrzył długo na te słowa i czuł wzrastający ból. Kilka dni później zaczął szukać odpowiedzi po cichu. Nie pytał Natalii o nic, nie był jeszcze gotowy. Za to zaczął przeglądać dokumenty, daty, wyniki badań, stare zdjęcia i coraz bardziej miał wrażenie, że czegoś nie rozumie. Natalia nie wyglądała jak ktoś, kto go zdradził. Roman zawsze wracał z pracy kilka minut po 17. Marcin słyszał dźwięk samochodu wcześniej niż ktokolwiek inny. Tata jedzie. I już po chwili pędził przez przedpokój w samych skarpetkach, zostawiając za sobą ślady po kakao i okruszki po herbatnikach. Natalia zawsze się śmiała. Marcin, zwolnij, bo się zabijesz. Ale chłopiec już otwierał drzwi. Tato! Roman ledwo zdążył wejść do domu, a małe ręce już oplatały mu szyję. To był ich rytuał. Najpierw przytulenie, potem pytanie, co dziś robiłeś? I odpowiedź Marcina, która zawsze trwała co najmniej 10 minut. Tego wieczoru było podobnie. Natalia mieszała coś w garnku. W domu pachniało pomidorami, czosnkiem i pieczonym chlebem. Radio cicho grało gdzieś w tle. Marcin siedział przy stole i budował coś z klocków. To jest stacja kosmiczna, wyjaśnił poważnie, ale tata będzie musiał mi pomóc, bo jedno skrzydło odpada. Roman uśmiechnął się odruchowo. Tata wszystko naprawi. Wszystko. Natalia spojrzała na nich z nadgarnka, tak zwyczajnie, ciepło. Roman poczuł coś dziwnego, tak jakby ktoś wrzucił maleńki kamień do spokojnej wody. Jedną myśl, krótką, okrutną. A jeśli on naprawdę nie jest mój? Natychmiast ją od siebie odsunął. Pomógł Marcinowi z klockami. Później obejrzeli razem film.
Natalia zasnęła z głową opartą o jego ramię, a jednak ta myśl wróciła. Cicho. Roman próbował o tym nie myśleć. Próbował. W pracy rozładowywał to zmęczeniem, brał dodatkowe godziny, naprawiał wszystko wolniej niż zwykle. Raz klient musiał 2 razy wołać go po imieniu, bo Roman stał zamyślony nad otwartym silnikiem i nawet tego nie zauważył. Ale najgorzej było w domu, bo tam wszystko było normalne. A może właśnie dlatego było najgorzej. Tata, patrz! Marcin wbiegł do salonu z kartką papieru. Dostałem 6. Roman spojrzał odruchowo i nagle coś go ukuło. Nie umiał tego nawet nazwać. Chłopiec był do niego podobny. W pewnych gestach, w śmiechu, w sposobie marszczenia nosa. A przecież Roman poczuł zimno w karku. Fajnie, mistrzu, powiedział cicho, ale pierwszy raz zabrzmiało to inaczej, jakby musiał się do tych słów zmusić i natychmiast zrobiło mu się wstyd. Bo Marcin niczego nie zauważył. Usiadł obok niego i po prostu wtulił się jak zawsze. Kilka dni później Roman odebrał wyniki sam. Natalia była wtedy z Marcinem u dentysty. Lekarz mówił spokojnie, zbyt spokojnie. Panie Romanie, tak jak mówiłem wcześniej, biologicznie nie może być pan ojcem chłopca. Świat nie zatrzymał się jak w filmach, nikt nie upuścił kubka, nie było dramatycznej muzyki. Za oknem ktoś śmiał się przez telefon, a Roman siedział nieruchomo i czuł tylko jedno, jakby coś bardzo ciężkiego powoli zapadało się w środku. Do domu wrócił normalnie. Nawet kupił po drodze bułki, o które prosiła Natalia. To właśnie przeraziło go najbardziej, że świat się nie zawalił. Natalia kroiła warzywa w kuchni. Kupiłeś chleb? Tak. Dzięki. Pocałowała go lekko w policzek. Roman zamarł. Przez sekundę chciał spytać, dlaczego, ale spojrzał na Marcina siedzącego przy stole. Chłopiec rysował ich rodzinę. 3 osoby trzymające się za ręce. Roman poczuł, że nie potrafi jeszcze wypowiedzieć ani jednego słowa. Wieczorem Natalia położyła dłoń na ramieniu Romana. Wszystko dobrze? Tak, odpowiedział za szybko. Nawet na nią nie spojrzał. W nocy Natalia obudziła się i zobaczyła, że Romana nie ma w łóżku. Siedział na tarasie w ciemności. Bez telefonu, bez papierosa. Po prostu siedział. Roman? Drgnął lekko. Czemu nie śpisz? Nie mogłem. Coś się stało? Nie, po prostu jestem zmęczony. Natalia skinęła głową, ale kiedy wróciła do sypialni, nie zasnęła już do rana. Pewnego wieczoru Marcin przyniósł album rodzinny. Tato, pokażemy mamie moje śmieszne zdjęcia? Roman usiadł obok niego. Zdjęcia przesuwały się jedno po drugim. Pierwsze kroki, wakacje nad jeziorem, ubrudzona lodami twarz, rower, choinka. Na każdym zdjęciu Roman był obok. Na każdym. I nagle poczuł coś strasznego, jakby ktoś próbował mu odebrać własne wspomnienia. Natalia zaczęła zauważać drobiazgi. Roman coraz częściej milczał przy kolacji. Coraz rzadziej sam ją przytulał. Czasem patrzył gdzieś obok niej, jakby myślami był bardzo daleko. A najgorszy był chyba ten wieczór, kiedy Marcin zasnął na kanapie. Roman zwykle brał wtedy go na ręce i zanosił do łóżka. Tym razem zawahał się. Trwało to może sekundę, ale Natalia to zobaczyła i po raz pierwszy poczuła zimny lęk. Nie wiedziała jeszcze przed czym, ale kobiece serce często wyczuwa burzę wcześniej niż pierwsze grzmoty nastąpią. Roman, powiedziała chwilę później w kuchni. Czy ja zrobiłam coś nie tak? Spojrzał na nią zaskoczony. I wtedy zrobiło mu się jeszcze gorzej, bo zobaczył w jej oczach prawdziwy strach. Nie strach winnej kobiety,
tylko strach kogoś, kto czuje, że tracił kochanego człowieka i nie rozumie dlaczego. Któregoś wieczoru Natalia wyszła z Marcinem do sklepu. Roman został sam. Nie planował niczego szukać, ale kiedy otworzył szufladę w komodzie, żeby znaleźć ładowarkę, zauważył starą kopertę, wsuniętą głęboko pod stertę dokumentów, bez adresu, bez znaczka. Tylko jedno słowo napisane drżącą ręką. Roman. Poczuł, jak serce zaczyna mu bić szybciej. Przez chwilę siedział nieruchomo. Potem powoli otworzył kopertę. W środku była kartka, złożona kilka razy, pożółkła na brzegach. I pierwsze zdanie sprawiło, że zamarł. Jeśli kiedyś to przeczytasz, będzie to znaczyło, że zabrakło mi odwagi powiedzieć ci prawdę. Roman zamknął oczy. Długo nie czytał dalej, bo nagle poczuł coś dziwnego, nie tylko gniew, ale też strach przed tym, co za chwilę zrozumie. Jeśli kiedyś to przeczytasz, będzie to znaczyło, że zabrakło mi odwagi powiedzieć ci prawdę. Nie dlatego, że ci nie ufałam, albo że nie kochałam cię. Kocham cię bardziej, niż potrafię to wyrazić. Są tajemnice, które człowiek nosi nie dlatego, że chce oszukiwać, tylko dlatego, że boi się utracić wszystko. Roman przewrócił kartkę i czytał dalej. Pamiętasz tamtą kłótnię? Tę głupią sprzeczkę, o której następnego dnia oboje już prawie nie pamiętaliśmy. I ja pamiętam ją bardzo dobrze. Nie dlatego, że była ważna, ale dlatego, że po niej wydarzyło się coś, co zmieniło całe moje życie. Tamten wieczór właściwie chciałam być sama. Nie odbierałam telefonów, nie chciałam nikogo widzieć, ale kiedy zadzwonił Tomek, pomyślałam, że dobrze będzie, jak wpadnie. Znałam go od lat. Ufałam mu. Do dziś nie potrafię opisać wszystkiego. Pamiętam tylko, że w pewnym momencie przestałam rozumieć, co się dzieje. Jakby świat nagle zaczął odpływać gdzieś bardzo daleko. Jeszcze chwilę wcześniej czułam się bezpiecznie. Potem zostały już tylko urywki wspomnień i strach. Ufałam Tomkowi i właśnie dlatego tak bardzo mnie skrzywdził. Roman słyszał śmiech Marcina przed domem. Wrócili. Gwałtownie złożył kartkę i schował ją z powrotem. Drzwi się otworzyły. Tata, kupiliśmy lody. Marcin wbiegł do środka roześmiany. Roman spojrzał na niego inaczej niż wcześniej. Nie jak na dowód zdrady, tylko jak na dziecko stojące pośrodku jakiejś historii, której jeszcze nie rozumiał. I właśnie to zaczęło przerażać go najbardziej. Roman odłożył list powoli. Długo siedział nieruchomo. W domu było cicho. Tylko zegar w kuchni tykał miarowo jak zawsze. A jemu wydawało się, że właśnie przeczytał życie kobiety, którą kochał i której tak naprawdę nigdy do końca nie znał. Spojrzał wtedy na zdjęcie stojące obok komody. Roman pamiętał tamten dzień. Marcin miał gorączkę, marudził cały poranek i uspokajał się tylko wtedy, gdy Roman nosił go po mieszkaniu. I wtedy coś jeszcze zrozumiał innego. Przez wszystkie te lata Natalia nie patrzyła na Marcina jak na pamiątkę po tamtej nocy. Patrzyła na niego jak matka. A on? On przez chwilę chciał patrzeć na chłopca jak na obcego. Zamknął oczy i pierwszy raz od wielu dni zrobiło mu się wstyd. Nie za Natalię, tylko za siebie samego. Uświadomił sobie, że Marcin nie wybrał sposobu, w jaki przyszedł na świat. Natalia też nie chciała takiego sposobu poczęcia Marcina. Roman schował list dokładnie tam, gdzie był wcześniej. Nie chciał jeszcze, żeby Natalia wiedziała, że zna prawdę. Nie był gotowy na rozmowę. Ale pierwszy raz poczuł, że jego gniew zaczyna ustępować miejsca czemuś innemu, czemuś dużo trudniejszemu.
Miłości, która została zraniona, ale nie umarła. Tamtej nocy Roman nie potrafił zasnąć. Po przeczytaniu listu Natalii wróciły do niego wspomnienia o ojcu, tak nagle, bez powodu. Zapach warsztatu, stare radio grające wieczorami, sposób, w jaki ojciec poprawiał mu kołnierz przed szkołą. Roman długo patrzył w ciemność, a potem wstał. Na strychu od lat stały pudła, których nikt nie ruszał po śmierci ojca. Natalia kilka razy proponowała, żeby je przejrzeć. Roman zawsze odpowiadał: kiedyś. Tamtej nocy nadeszło to kiedyś. Kurz unosił się w świetle starej lampki. Zdjęcia, dokumenty, narzędzia, pocztówki. I nagle Roman znalazł kopertę. Na niej odręczne pismo ojca dla Romana. Jeśli kiedyś będziesz gotowy. Serce zaczęło mu walić. Usiadł powoli na podłodze i otworzył list. Pierwsze zdanie odebrało mu oddech. Synku, jeśli to czytasz, znaczy, że nie zdążyłem powiedzieć ci tego osobiście. Roman poczuł zimno w dłoniach, czytał dalej. Nie byliśmy twoimi biologicznymi rodzicami. Byłeś synkiem naszych przyjaciół. Po wypadku zostałeś sam. Litery zaczęły drżeć mu przed oczami. Miałem powiedzieć ci prawdę wiele razy, ale za każdym razem patrzyłem na ciebie i widziałem po prostu mojego ukochanego syna. Roman zacisnął powieki. I nagle przypomniał sobie tysiące rzeczy. Rękę ojca na swoim ramieniu, wspólne naprawianie roweru, mecze oglądane wieczorami, dumę w jego oczach. Ani razu nie czuł się mniej kochany, ani przez sekundę. Nie wiem, czy istnieje różnica między dzieckiem własnym, a tym, które po prostu oddaje ci serce. Ja jej nigdy nie widziałem. Roman opuścił głowę. I wtedy coś w nim pękło ostatecznie, bo nagle zrozumiał, jego ojciec nie wychowywał cudzego dziecka. On po prostu kochał go jak syna. Roman zrozumiał jasno, że przez całe życie był kochany przez człowieka, który nie musiał z nim zostać, a jednak został. Siedział na strychu bardzo długo. List ojca leżał otwarty na jego kolanach. Za małym oknem zaczynało świtać. Nigdy wcześniej nie czuł się tak blisko człowieka, którego już nie było. Przypomniał sobie dzień, kiedy jako dziecko rozbił szybę u sąsiada. Bał się wtedy wrócić do domu. Był pewny, że ojciec będzie krzyczał, a ojciec tylko westchnął, dał mu zmiotkę do ręki i powiedział: no to chodź, synku, naprawimy co się da. Roman nagle zakrył twarz dłonią, bo zrozumiał coś jeszcze. Ojciec całe życie go uczył tego, że choć nigdy nie mówił wiele o miłości, po prostu każdego dnia wybierał ją na nowo. Na dole trzasnęły drzwi. Natalia wróciła z Marcinem. Roman szybko schował list do pudełka. Jeszcze nie był gotowy. Tata! Marcin wbiegł po schodach. Gdzie jesteś? Roman otarł oczy i odpowiedział odruchowo. Tutaj, mistrzu. Chłopiec pojawił się po chwili zadeszczany. Tato, katastrofa! Roman aż podniósł głowę z nad listu. Co się stało? Marcin wpadł na strych z szeroko otwartymi oczami. Zgubiłem zęba. Roman zmarszczył brwi. Przecież to dobrze. Wypadł. Niedobrze. Dlaczego? Bo nie wiem, gdzie teraz jest. Roman spróbował zachować powagę. Poszukamy. 6-letni Marcin wyglądał na kompletnie załamanego, a po chwili dodał: a jak wróżka zębuszka go nie znajdzie, to co będzie? Roman patrzył na niego przez chwilę. A co ma być? Bo skąd wtedy miałaby wiedzieć, że straciłem zęba? Roman nie wytrzymał. Pierwszy raz roześmiał się naprawdę. Z tej dziecięcej logiki, która nagle okazuje się ważniejsza od wszystkich problemów świata. Wieczorem Natalia siedziała sama przy stole.
Roman nalazł sobie herbaty i usiadł naprzeciwko niej. Przez chwilę oboje milczeli, a potem Natalia powiedziała bardzo cicho: „Tęsknię za tobą, Roman”. Te słowa prawie go złamały, bo nagle zobaczył ją inaczej niż przez ostatnie tygodnie. Nie jako kobietę z tajemnicą, tylko jako człowieka, który od dawna żył ze strachem. Tamtej nocy Roman długo patrzył na śpiącego Marcina. Potem bardzo powoli usiadł na brzegu łóżka chłopca. Marcin przez sen odruchowo złapał go za rękę. Dokładnie tak samo, jak robił to od małego. Roman poczuł ścisk w gardle i wtedy pomyślał: nie, to nie jest mój syn, ale co stałoby się z nim, gdybym od nich odszedł? Któregoś wieczoru Natalia weszła do kuchni i zamarła. Na stole stały 3 kubki herbaty, a obok leżały bilety. Roman spojrzał na nią spokojnie. Tak spokojnie, jakby po bardzo długiej burzy w końcu ucichło morze. Pakujcie się. Natalia zmarszczyła brwi. Co? Grecja. Za tydzień. Marcin aż podskoczył. Serio? Roman pierwszy raz roześmiał się naprawdę. Natalia patrzyła na niego długo, trochę niepewnie, jak człowiek, który boi się uwierzyć, że odzyskał coś utraconego. Roman, co się dzieje? Spojrzał wtedy na Marcina biegającego po salonie i udającego samolot, a potem znowu na nią i powiedział cicho: po prostu zrozumiałem, że rodzina jest najważniejsza. Kilka dni później Marcin spał w samolocie oparty o ramię Romana. Roman patrzył przez okno na chmury. Przypomniał sobie zdanie ojca. Nie wiem, czy istnieje różnica między dzieckiem własnym, a tym, które po prostu oddaje ci serce. Roman delikatnie poprawił koc na śpiącym chłopcu i po raz pierwszy poczuł ogromny spokój.